lagi di YouTube channel. So guys, jadi kali ini tuh aku bakal buat video tentang Hansel Squishy lagi. Yeay! Jadi sebelum mulai video kali ini, jangan lupa subscribe ya dan like kalau kalian suka video Hansel aku. Dan guys, kali ini aku udah dalam Hanselnya, langsung aja kita lihat Hansel Squishy-nya. Kira-kira ada Squishy baru gak ya? Nonton terus ya. Aku kali ini pakai baju yang kayak gini guys, yang pendek gitu. So kita langsung duduk. Nih guys, ini ada Squishy-nya. Oh iya, ini ada yang baru guys tuh. Aku suka. Dan di sini aku nggak tahu apa, baru pertama kali aku ke Hansel Squishy yang kali ini. Dan langsung aja kita tanya. Mbak, ini apa ya? Oh iya Mbak, ini itu Mbak, shopping bagnya. Oke guys, aku udah tanya tadi dan ini perpanjang shopping bagnya. Mbak, tinggal buka aja ya nanti kalau misalnya mau ambil shopping bagnya. Oke Mbak. So guys, aku mau buka dulu. Buka yang satu. Oke. Ini Mbak ya. Ini aku mau pakai yang ini dulu deh. Little Rabbit. Oke. Kita tutup kembali. So guys, di sini tuh udah shopping bagnya dan tinggal aku pilih-pilih. PTW yang dari Kamen dulu ya guys. Yang kecil dulu. Nih, Mbak, ini boleh di squish kan? Iya Mbak. So guys, tadi dibilangnya boleh di squish, jadi aku kali ini baru di squish. Oh my god guys, slow banget. Dan aku bakal beli. Udah guys, ini aku belum buka ya. Udah. Susah. Oke, udah. Kita beli dari Kamen. Habis itu ini guys. Aku mau beli ini, mau maaf ya Mbak. Nggak deng. Ini Mbak, ini kasih diskon 10.000 ya Mbak. Oke, karena udah robek itu guys. Ini license gara-gara itu. So ke next shopping bag yang besar, yang ini guys, yang agak medium gitu. Ini aku udah buka. Kita langsung pilih ini guys. Harganya itu 36. Burger mau ini berapa? 28. Aduh. Mau oh iya, tadi aku nggak lihat guys kalau ada ini. Taruh aja ya di sini. Mau. So guys, aku udah mau beli semuanya. Aduh, kuku. Ini BTW stiker guys, oke. Jangan harap ini itu kutek. Oke. Aku langsung kasih ke mbaknya. Mbak, ini ya, saya taruh sini sama yang ini.
Iya Mbak, saya hitung ya. Guys, aku baru nyadar kalau baju aku sama baju Mbak itu sama kuteknya. Kayak saudara gitu loh guys. Kita tanya nanti. Mbak, baju kita sama ya sama kuteknya. Iya Mbak, ini sama banget loh. Beli di mana Mbak? Guys, dia menjawab, jadi kita diem aja ya. Udahlah, mulai hitung aja. Ini harganya. Mbak, ini saya kasih harganya 20.000 karena udah crack ya. 20.000, 10.000, 28. Mbak, yang cake ini saya kasih diskon jadi 20 ya. Karena ini baru opening, Mbak. Iya. So ya. Dikasih habis itu. Jadi 30, 40, 50. Kasih 20 yang license 20 aja ding. 70, 90 karena ya. Ini 90. Oke. Ini mau dikasih diskon kan ya? Iya Mbak, iya. Kasih diskon karena itu udah crack. Oke. Jadi aku kasih berapa ya? 10.000 aja ding. Mbak, ini semua saya kasih 10.000 ya. Iya Mbak, makasih ya. Sama-sama. 90, 100, 110, 100. Mbak, semuanya totalnya 130 ya. Iya Mbak. Ini Mbak. Iya, makasih ya. Pas ya uangnya. Oh iya, ini 100. Pas ya. Saya bungkus dulu ya. Ini untuk semua. Ini Mbak, maaf ya pakai tangan kiri. Iya, gak apa. So guys, aku udah beli squishy dan hampir aku borong. Guys, dari tadi ininya stiker koteknya itu lepas terus. So aku mau balik dulu ya. Guys, thanks for watching this video. Jangan lupa subscribe ya dan like video ini dan share ke teman sekalian yang ada dan komen di bawah mau request apa lagi nih. Dan ini semua itu ide-ide aku tapi yang home sale ya. Oke, bye bye.